Yuk. Nggih. Bareng Bang Dani, yuk. Mang, adin kola nih. Mara mulih kola ke puri. Nggih. Mara mawali kola ke puri. Nggih. Dengan rupa yang sama dengan jenang kola jelék. Nggih. Nih, semitan adin kola. Nggih. Napi? Oh. Ya, kita nih cemberut nih. Bengar, bengor, nggih, bujuh ada 3 meter. Tuh, lihat sing suka mirip kuat ada rupan kola né kéné. Punapi kan ada mangkin? Nah, né batin kola né sing nawang, nggih. Kénkén Ibu Durga, kénkén yang Ibu ngebica pemargi kabeh nika. Uning mah mungkin, Bang, sami uning. Oh. Kalau mikir, adi mesti nunggu seronggo nih. Oh. Ah, jangan sentuh. Aduh, sini nyentuh ya, jok nih. Sok jengkel gini, nggak ada, nggak suwun. Loh. Apa? Loh. Ah. Loh. Terus saya. Yé. Oh, dengan anak gemal kan mantap wantil itu benar. Ah, Bang Tigor, Bang Tigor. Apa udah Bang Tigor? Suami dapat istri. Tuh, lian sayang, kola, lian tresnan. Rayu, rayu, mangkin rayu. Oh, ramai malu papi balik. Duh, I Déwa setata mamres, setata maisong kawit balik. Aduh, pinaka kola mawali mai ka puri, sangkaning suka puput yasan. Jasa ngudiang. Yasan kolané ada ditu, di panguluning sétra. Ngudiang di pangulun sétra? Marcana linggih Ida Hyang Hyang Betara Hidupa. Mapan Ida Hyang Betari pinaka ipun kolané. Ipun kolané sida. Nyicayang saroning pamargi, mapicang saroning waru nugraha. Ritatkalaning ada pinaka kola marikanang lemah aja. Nggih? Ida Hyang Hyang Ibu Durga. Nah. Sesuai ring Rajapati. Nah. Telung dina, telung peteng beli ditu menang. Mula yasa kerti paling bedik. Telung rahina, telung peteng mula yasan. Émé rasu, jak utang ibu nika. Jantung ke pasé. Ngudiang nunas pamargi kemu, nunas, ngudiang nunas kéné kéto kemu. Hah? Nunas sing tiang lén-lén beli naba sakti. Ané tunas tiang abesik kan beli. Pokokné goban beli pang bagus, pang idang tiang pules idang beli. Untuk seorang istri. Hah? Ya. Itu masih ada hati. Saja ritatkalaning kula, marcana ngrasidi babi ring Ida Hyang Hyang Betari. Sida teturi Hyang Hyang Betari mapica wara nugraha kapining. Bang begitu? Mapan sida ngruat, an sida anyupat. Né sida ngicalang saroning leteh sebel kanda ring angga sariran kula sing jana lén tuan. Ibu pinaka ibu ané nglekadan anak buka kula. Aduh, pinaka ajin kula né patut ngruat, ané patut anyupat anak buka kula. Nén, nén, nén malu, nén malu. Beli kemu telung dina, telung peteng ka Mrajapati. Ring panguluning sétra, nunas pamargi, nunas apa dané toton panugrahan? Biasa, Gusti. Yén malu, tetujon ring ngudiang nunas panugrahan kemu. Pang sida Hyang Hyang Ibu Durga. Mapica pamargi, pang Agni nguru, agni melayang panugrahanipun. Manus beli api. Sadurung mrika Ratu lunga, titiang sampun siaga boga nika ring perantanan. Swadarman tiang dados salaki rabi pang mamargi mangkin beli. Dina mangkin nak kedo pajalan kita. Titiang kasarengin panyeroan beli Madé Désa Rai. Sampun sayaga ring perantanan. Sampun sayaga. Sampun. Yén suba kéto sedeng lunga duk Paman. Iya. Monto yasa kerti kula di pemulone sétra. Iya. Sedok aja rasa. Iya. Jalan cuma terus, terus, terus. Aja meneh. Dados. Banyak anone pemuda, anone ne mangkin, Kari, kari. Apa bang tolong aja ngene? Niki piring. Nggih. Niki tuh. Apa nih? Hah? Apa nih? Ini mau minuman. Ibu sekali warnanya lo pink lo. Kayak kira tuh potongnya sini kena. This is fried chicken. Weh. Fried chicken, konden, konden. Woi, babi guling. Aduh, tinggal pikir. Dia lain pesuciannya, Bang, itu lain. Di sisi lain. Ampun. Ah, enggak, ya. Ada kompres ini aja. Tes, tes, tes. Besok, besok gua aku. Tadi jangan karet, boleh. Kalau boleh ngajar nih. Hah? Kalau boleh ngajar? Nah, boleh ngajar, enggak, nah, aman, pengen sun. Ija ya jang pesucian sang nenek. Babi guling. Babi guling. Te pale gi ngosan. Iya. Weh. Te pale gi. Ayo, Bang, lagi sangkut lok. Pada bungut aja bungut guling. Sangkut lok pesucian, malu buat dia sedia mau dini, kan para-para nih. Ampun, ampun, tuh, ampun. Nih, kepala guling. Karena berarti pajaknya yang kena sih kan. Oke, dong. Yang kok pajaknya ke tanah ini bisa. Aduh, aduh, nih, ibu udah bulan batas, buat ada nih. Jelas goreng ribuan nonton. Beli Ageng, niki boga sampun, kan ngenten? Pesucian ada jebos dari kalian, Beli Ageng, eh? Niki lho. Tapi hidup, Bang. Hidup goreng apa? Hei, goreng. Ini Madura apa goreng? Sing pocol dadi wong. Jangan yang penonton kok kapuak ya. Lawan plan. Kalau babi. Dah. Di kéné-kéné terus sama sampian boyong ngene yo. Nah, jangan lo nih, jangan tos. Eh, cara camping bikin damane ya. Cara bisi ngegrill rasanya. Ini mana ada tupak. Eh, Bang, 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 ini, Bang. Udah siap, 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 Bang. Yes, eh. Ibu udah nih. Ada udah. Oh, pada lagi libur. Ya, siap. Lunas penyepatan, Puspa. Sing lah gaé kan? Kan siap nih, siap. Ya, wajib, Pak. Awas nih, Pak. Sama aja lah gaé. Terus udah ini bentuk-bentuk, tengok gaya apa sih? Wéh! Wéh! Awas! Sangkaning percaya. Sangkaning yakin, pidan lain sengkala. Oh, pidan lain. Wéh! Yo, yo, yo. Ih, yo. Banyak segar, Mas, segar. Segar. Pidan lain ulung. Oh. Lain labuh. Pidan. Terus? Oleh, lamun ring Ida Betara, sesuunan anu tumpah, itu segar. Oh, beda. Itu segar, itu berjanji. Ya. Aturan, ya, sesida-sida. Oh, beda. Oh. Ori labuh. Niki sing ada kesetting, niki sekat. Yang ada antar kori barang. Biasanya ada dong bayu lupa, sih kan? Ada. Di apa tuh lekar? Di sasih apa itu? Ada. Nyok aku. Ang gizi sebon. Nggih. Saya nih, Ibu, gizi ibu tuh pingsan, yuk, coba watang deh. Malah, malah, buka ujung, siap. Dan mani-mani, request siap kancing, apa tadi, adu, ke rumah. Ini calon nih. Calon apa? Calon apa, kayak nih? Di kerasan. Oh. Ibu nak dados nunas ayam itu nggih. Nggih, ubuh aman pengidar-idar minta. Ya, ini nama pengidar-idar. Ada ini kan kelarang. Itu bibi sing dadi bibi korbanan. Nek ada nini kulit di. Siap. Weh, udah siap, orang nanti lupa, nah. Oh. Ini siap, nah. Ini siap, batas, nih. Mula sesi mata ada ban kon. Ya, iring dumun. Wangsu pada jagi yang enten bilang pasiran, nih. Ah, beda dumun. Ragane mau balik. Ane duang tiba ni malu. Belum, an, masih dini. Ayah. Dane kesungkanan cokor. Oh, kénten. Ritatkala ni kula ngamargiang, nedunang sajeroning taksu cupak. Nggih. Dane minakadi nini nunas panugrahan nini, nunas tamba nini, ban jatu pinaka wajangan, Nggih. jatu pinaka minyak sajeroning Nggih. ring sida. Enak, sida. Enak. Oke, tepuk tangan, nuhun. Terima kasih. Oh. Nah, seger. Seger. Panatu pinaka pisaman itu yang murah. Tapi itu, itu kapining kala pinaka. Panyupatan anake buka kala. Nggih. Panugrahan anake buka kala. Nggih, dan kala wenang, panyupat. Angruat saraning manusane. Oh, kéto. Ane cek. Nasib lo itu. Ane legan pinaka dina Anggara Kajeng Kliwon. Anggara Kajeng Kliwon. Utawi Anggara Kliwon. Oh, Anggara Kliwon. Selasa Kliwon. Oh, ya wénten sané nak alit legat ring rahina punika, wenang polih panyupatan tupak, kan? Yén sasidan, sidan. Saurip sida nunas sapisan. Oh, kéto. Mapan ring dina ané to pinaka pewayangané. Bala Ajeng, Bala Boyo, Bala Wéra. Nggih. Niki wénten minakadi panjak wenang kula mamargiang. Nggih, nggih. Sing kanti kula pun madan promosi. Nggih. Yén mula saja pengayah, sing ada pengayah madan promosi. Nggih, nggih. Niki real niki teman-teman makontak niki wau niki. Dagang. Hyang Pakulun Paduka Betara. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Brahma. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Wisnu. Sida ngadeg Paduka Betara Hyang Hyang Iswara. Sida ngadeg Paduka Betara Sang Hyang Mahadewa. Sida ngadeg Paduka Betara Sang Hyang Siwa. Pakulun panugrahan Paduka Betara nunas renang panjak Paduka Betara. Sampun sida pakulun Paduka Betara sami. Mapica wara nugraha, mapica segara rahayu slamet renang panjak Paduka Betara sami. Sida wastu ring kalaning ana marwantun ing natar Paduka Betara iki ring kalangan Ayodya. Sida ngorah pakupaya. Ana jero sajeroning taksun palungguh Ratu. Jero sajeroning pican Ratu pinaka pumus, pinaka pamuput, pinaka pamuntab, pinaka tambah sajeroning manusan. Aduh. Nang presiden yang ini. Kala ngelah sing kamu. Nggih. Ngelah sing kala uban. Minyak apa nekel bangun. Tapi buahné pinaka sandang sang boga. Oh, gitu. Pinaka tambahan anak. Oh, boga niki pinaka tambah. Buahné kan kala ngidang mah. Gitu. Nah, itu tunas itu. Foto. Pun. Nomor kuda mangkin malih, nomor kuda. Wéh. Sing. Hei, kaplok. Jangan ya. Sing. Bli Agung, pada jebos tadi, icén Bli Agung nika jagi ajangan tapi bakal budal. Ajangan nggih. Suksma ya. Apa luasan nika? Apa luasan ada sampun kita? Nggih, nggih, nggih. Ampun dados mangkin. Nggih, ngamolihang kerahayuan, kerahayuan. Ya, dados mangkin mawali. Ya, ya, silakan kembali ke alamnya ya. Nggih, ampun, ampun. Paling saya bisa kayak ngapo, pun. Oh, dah lendeng kan. Tapi ini terbilang, oh, tua, ah. Hah? Oh, segar. Ini menjadi sakti banten, senama apa? Ini apa nih? Niki angin mau aja tuh. Kan sedurung aja mereka, to wash hand, you know? To wash hand. To wash hand. Hand. Cuci tangan. Cuci tangan. Ah, cuci tangan. Pamesih tangan tuh. Pamesih. Nggih, ngajak. Aduh, alén-alén, Bang Yanto. Contoh. Pang bersih. Maka kan medan kuman masuk. Nah, kalau makan ingat cuci tangan. Cuci tangan. Cuci tangan. Kalau sebelum tidur cuci kaki. Sebelum tidur cuci kaki, sebelum tidur. Sebelum ajar itu cuci tangan. Betul? Ini batis lupa itu, Yan. Di mana, Yan? Tangan, gue tangan. Yé, kok kadung mencemplung batis. Aduh, asal kena sambil ini mau ngoyong. Tangan tuh cuci. Kok kadung mencemplung? Yé, mau kadung gimana pun. Wéh, adi minum, Mas. Mana-mana kéné. Kan mandi banget. Ayo, Mas, tangan, mantan itu. ketelun melajah anggon dia center ke. Oke. Anggon di kalang ayo dia. Nggih. Terus, terus, irangé, irangé, irangé. Né mantra kasih sayang. Nggih. Mantra penyejuk iman. Nggih. Né mantra pang nyak ayamé, Sarjana langsung ayamé. Nggih. Langsung sarjana ayamé gitu. Di Martin pang sing udah disiap. Oh, pang naik level nih. Naik level. Oh, né mantra kasih sayang. Nggih, nggih. Kuat, kuat. Dong, pakulun Paduka Betara. Iki nanak Paduka Betara mangaran Gedé Kupat. Ana mari wantun ing kalangan Ayodya. Wipraya, anyupat sajeroning ayam puniki. Iki mantra kasih sayang. Om pakulun Paduka Betara. Om, my love. Eh, ini my love, lagi. Ya, sekarang dia ninggal, ini ada api, lagi. Ini my love. Ini lagi babi kecap. Iya. Oh, my love. Mantra kasih sayang. Apa né ada mantra lagu nah, eh? Yén iluh apa demen ring kola, bersayang ring kola, apa né saya kurang apa? Tapi My love. My love. Tuh, mantra kasih sayang iki. Ubah, nah. Om, kita bikin romantis. Kita bikin romantis. Oh, nggih, nah. Begitu. Ya. Ada, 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 ada. Sepertinya kau memang dari Prajapati yang lain. Lah, mantra musik. Tapi, tapi. Lah, mantra musik. Nggih, tapi. Pang sing kan kola, kola viral. Nggih. Buron kola aja. Iya. Siapa dia orang? Om, pakulun Paduka Betara. Lugra titiang nyupat sajeroning ayam niki panugrahan Paduka Betara dalam baik. Sisiat cuipet. Apa langsung tegal, siapa langsung tegal? Nak memantra tuh. Nggih. Panugrahan dalam baik. Oke. Turun kola nih. Nggih, nggih. Wis segar langsung batis nih, Pak. Waktu pada sama nih, Kak, pada sini yang. Nih, naik. Petang nih, memang ini tak bergerak. Ini memang ini kan, ini nih, karena ini cuma B2 B, bergerak, ini. Nih, Kak, pas arak lu, arak macan nih. Apa? Arak macan. Ya, arak macan itu kan singa. Kau lagi nak halus. Macan paling nis koktail. Tepuk tangan sareng penggiat-penggiat usaha lokal luwé. Nggih. Kenapa, kenapa? Nih, ah. Ye. Ada juga endorse. Endorse sih. Ampun nang di ampun nang aja nih. Anggén keluar nya niki. Nggih, anggén tabuhan. Ketabuh nih. Pasti. Pada berbenar, ini pada benar. Koné. Itu ada koné. Ya, Bang, ya, Bang. Ya, ya, barang aja kalau. Yuk kita. Ayo, mukbang, sekarang mukbang. Yuk kita mainkan ini. Ya. Itu lagi dong. Mau kalau itu prosesnya aja ya. Dari restoran tutup restorannya. Itu pasang. Mantro mau keluar saja. Hah? Ini masih kiap, nyo. Hah? Kiap, nyo. Eh, Ken. Saya rasa. Liaga. Boga sampun sayaga. Jani. Pasucian masih sampun sayaga. Coba siaga, ada yang tuh. Nggih. Nyap poso kolong ajang, malah kolong masuci. Nggih. Mangkin ngajang, Bun. Nggih, ngajang. Sepuasnya mangkin. Telasan nyén, pang ten tiang pocong, ayan sareng desa rai. Ah. Kulé dadi ajang, kapal dadi tikah dadi ajang, tuh. Wah, udah ada ajang tikah. Udah ada bang, penting dia ambil mulai. Bila perlu, saya angkat ayo dia, Bapak. Masih ada kalah ayo dia, asal tumpah, gua seduk, apa tepuk ajang. Terus. Sahabat kita cari bucu macam mana? Kasar sistem aja kami ya. Oh, wah, ulun, waduh, kok bener? Wis, wis. Ibu Patih Paduka Betara Marang Gedé Kembang. Ana mara wonten ing nata Paduka Betara mriku kalangan. Rayu, ayu, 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 pasar sana kejang-kejang. Kalaning ana ing mangke. Iki maring kana kalangan dia. Sida srening manusan ira. Sida, enak rahayu. Seger okan yang di pulau sareng kamu senandang banyak. Terus. Nah. Majeng ring Ratu Ida Dané penonton sareng sinami. Punika wau wénten gegatuhan titiang ritatkalaning titiang nunas sahananing boga, margiang minakadi taksu cupak, neduna minakadi taksu cupak, masolah ring ajeng Ida Dané sareng sinami. Sangkaning tulus lascarya ritatkalaning titiang. Boya ja niki anggén titiang maju-maju mangda nénten purun. Sangkaning titiang kawéntenan titiang marikanang jagat parahyangan. Wénten linggih nika ring mawasta Kahyangan Alas Angker, nika titiang kepul nika pica taksu, ngayahin minakadi bupati Ida, pangabih Ida sané maparagian cupak, prasangga purun taler titiang margiang ring ajeng Ida Dané sareng sinami, napi sané kamargiang kaler, kamargiang taler iriki sampun macingak kawéntenan wau, para réncang-réncang Ida, manjing sajeroning angga sarira penonton. Boya ja titiang andel ring kawisésan, luduh sajeroning kawikan kayanyanan titiang wimuda tui. Gelo kadi sikian titiang dados pangayah, pepradé sané wau wénten iwang atur tingkah muang laksana titiang, ritatkalaning titiang nedunang sajeroning taksu, titiang nunas geng rena sinami. Amunika titiang aturang ayah. Inggih, amunika dumun titiang margiang daging-daging sesolahan sané mamurda cupak, pinawita ping pungkur wénten malih galah lan genah sida titiang nagingin malih ngibur Ida Ratu. Sané mangkin titiang pamit. Pinaka wasananing atur titiang, pinaka pamuntating atur titiang, titiang aturaken parama santi, mapamit ring ajeng Ida Ratu.